Buen día a todos. Pues bueno, aquí les muestro lo que es mi rin, el rin delantero. Y pues le quiero hacer un cambio. Pues en la masa es para, el sistema de rodamientos es el clásico. Ya saben, donde está la tacita, es este. Y pues es ahí donde van los valeros. Ahí van 11 valeros alrededor. Después se coloca una tapita y ya saben. Pero mi intención es cambiar esto y poder instalar lo que es el de valero sellado, este nuevo sistema. Yo quiero quitar, esta parte de aquí es una tacita y quiero retirarlo para así poder instalar lo que es el valero sellado. Voy a necesitar lo que es una cinta de aislar. Bueno, este es en mi caso, ¿no? ¿Por qué? Porque embona perfectamente aquí. De hecho, va a ser la base para poder quitar esa tacita. Ahorita les explico cómo. Y pues yo creo que todos tienen a la mano también lo que es un eje. Lo voy a utilizar para golpear por la parte interna a la taza y así poder retirarla. Se puede utilizar también un desarmador, pero aquí de preferencia que sea algo de una punta media ancha, para que así el golpe que se le dé sea más efectivo y sea más fácil retirar la taza. Bueno, pues vamos a empezar. Bueno, pues aquí está la cinta de aislar. Lo que vamos a hacer es poner la masa sobre la cinta de aislar. Ahí está. Para que así cuando golpeemos, en sí la que tenga apoyo la masa y la taza pueda salir. Porque si la taza está a nivel de piso, pues al estarle pegando el mismo suelo va a detener su salida y pues nunca vamos a poder sacarlo. Bueno, pues ahora de ahí es cuando utilizamos el eje, lo metemos y de aquí vamos a este lado. Ahí ya toca suelo, entonces lo vamos a poner de un lado, así medio con inclinación, para así pegar en lo que es los lados de la taza y poder impulsarlo hacia abajo, poder sacarlo. Y de ahí le vamos a dar golpes con el martillo, golpes leves, no sean nada fuertes, y también vamos a ir alternando los golpes, primero aquí, luego acá, luego acá, digamos, lo vamos a ir pegando por todo alrededor de la taza para que salga bien y no se vaya a atorar o algo así. Pues bueno, empezamos. Bueno, pues no se alcancen a ver, ya le he dado algunos golpes y pues la taza ya está fuera. Sí, se los muestro con más. Listo, miren, ahí la taza ya casi lo retiramos. Digo, otra ventaja de utilizar una cinta de aislar es que esto es suave. Entonces aquí se va a apoyar lo que es la masa, ¿ven? Entonces cuando estemos dando los golpes, pues en sí la masa tampoco se va a dañar, porque si lo ponemos en una superficie dura, pues sí, puede dañar la masa, ya que es aluminio, algo frágil. Bueno, pues vamos a seguir dando los golpes para retirar lo que es la taza. Listo, amigos, ya lo hemos retirado. Esta es la taza. Vean. Y pues ya aquí está libre. Y pues sí, ahorita vamos a poner lo que es el valero sellado, pero ahora nos falta quitar la taza de este lado. Bueno, pues empecemos con el mismo procedimiento. Bueno, miren, a ver si aquí alcanza a enfocar un poco mejor.
Ahí se ve la taza. Y ahí es donde tenemos que golpear con el eje. Recuerden dar golpes alternos. Primero este lado, cambiamos de posición, cambiamos de posición, cambiamos de posición. Y así vamos a ir golpeando hasta que salga. Listo. Miren, ya retiramos la otra taza. Bueno, pues ahorita vamos a limpiar todo lo que es la parte interna de la masa. Y una vez hecho esto, pues vamos a engrasar todo alrededor, tanto aquí como del otro lado. Y de ahí pues meteremos lo que es este rodamiento, que es de valero sellado. Así es que pues empecemos. Bueno, pues yo ya he engrasado. Ya le he puesto un poquito de grasa a todo lo que es alrededor del rodamiento. Y lo que haré es ponerlo aquí, sobreponerlo, porque en sí no entra. Esto entra a presión. Utilizaré lo que es un trapo, lo que sea, pero que sea suave, para golpearlo y que entre. Pues yo, en mi opinión, sería mejor utilizar un martillo de goma, pero pues yo no lo tengo, solo tengo uno de acero, así es que pues hay que utilizar algunas alternativas a lo que haya en casa. Entonces, como les había comentado, yo lo que hago es coloco el trapo y ahora sí le voy a dar golpes con el martillo. Bueno, ahorita le doy bien. Y así también ir alternando los golpes todo alrededor hasta que entre completamente. Listo, ya lo hemos metido y así queda. Vamos a instalar el otro lado, pero recuerden, para instalar el del otro lado primero tienen que meter el eje. Recuerden que los ejes de valero sellado, pues aquí viene con lo que es la cuerda, y en la parte central es más ancha. Ese de aquí es más ancho. ¿Para qué? Para que aquí se detenga lo que es el rodamiento, y de este lado también. ¿Para qué? Para que el eje no tenga juego, porque si esto no fuera así, podría hacerse hacia allá o hacia acá. Entonces es por eso que tiene esta parte más ancha en el centro. Entonces, para instalar el otro rodamiento, primero hay que meter el eje. Listo, así enfoque bien. Y una vez hecho esto, y colocamos lo que es el otro valero sellado, y listo, ahí quedará. Y hacemos el mismo procedimiento, solo que aquí va a ser un poco más de detalle, porque en sí el eje nos va a estorbar para darle los golpes. Así es que se puede, pero solo hay que ser un poco más cuidadoso. ¿Sale? Bueno, empecemos a instalarlo de este lado. Pues ya hemos terminado. Ya de los dos lados le hemos colocado los valeros sellados. Y pues listo. Hay que instalarlo en la bici de nuevo. Pues espero les haya servido de algo esto. Y pues hasta la próxima.